líder, autorizado a despegar 2-3. India Alfa Mike, líder B, autorizado ya en carrera. Caballeros, pues en 30 segundos. De Cobos 1, carrera de despegue 2-3. Eco y Tango en carrera 2-3. Director, aquí jefe rojo, próximos Camás. Me corto, autorizado pasada, jefe rojo. Eco, gira autorizado a despegar. De India por Delta, podemos despegar 10 segundos antes, quedamos un poquito cortos de velocidad. Copia tu discreción, antes separación inicial. Ok, recibido India Force Delta, listos para despegar. Eco con los Juliet de carrera de despegue. Asistente, Samonet del Eco Alfa Mike a 1 milla, base derecha 2-3. Eco November, autorizado a despegar 2-3. Autorizado a despegar 2-3. El Alfa Mike que está en corta, trepaje bloqueado. Eco de Tango, próximo otra vez. Eco de Tokio,
próximo a San Pena November, Whisky, para encontrarnos en el circuito, gracias. Direct helicopter Golf, Yamama Yankee Golf. Tiene usted a la EcoR izquierda a la vista. El consumo mantenga 9 permisos. He cogido establecido simplemente el nivel de volador. Oh, vaya. Final 2-3. Tráfico 315 a la vista, autorizado a aterrizar 2-3. Presente la distancia 60. Basta. Con helicóptero a la vista y mirando abajo. Eco, kilo Pisca libre. May I commence the flyby? Clear for commence flyby, right, descending to 2. Ángel, ¿me recibe? Sí, adelante, el Ángel, ya tenemos a la vista, han despegado todo el helicóptero y entendemos que tenemos solo un vehículo de cerca. Espérate, que... Golf Mike Yankee, terminate to fly right en route November, climbing.